아, 저기다. 너무 좋아. 바람이 많이 분다. 많이 챙겼어? 응, 챙겼어. 너무 추운데? 저기 앉는 데였어? 있고 저 위에 나무 관람대에서 아래로 내려다 봤을 땐 돌기둥의 단면이 정사각, 정육각형 모양이어서 별집바위 또는 거북등바위라는 명칭도 갖고 있습니다. 자, 안쪽과 뒤쪽에 계신 분들도 앞쪽으로 나오셔서 관람해 보시기 바라겠습니다. Choose. What do I really want in my life? It seems that for too many years I'm only turning around. And so the story goes, I ain't ready to build a home, I ain't ready for babies, and I won't get married, I'm sorry honey. It's a long road I'm walking on, it's an endless song. The first verse is over but